Zasady konkursu są proste. Idę o to, żeby rzec jako wieszta albo zaśpiewać frantówka, pokazać coś w kasiepścim języku, ale później zamienić z jurorama pora słowów, żeby pokazać cię pojuźno, rozumie co gadać w tym języku. No bo to doch w uźbie kasiepścigo idzie, żeby młody ledze po kasiepsku godele. Ten konkurs od wiele lat odbywał się w McDonaldzie w Pucku. Nietypiczny plac, niejednych to osoblewie na początku bardzo dziwiło, ale spłetkało się z wielkim zainteresowaniem i je tacim dokaza na to, że kasiepści język pasuje nie bluz w domach kulturę, w szkołach i w takich placach tradycyjno kojarzonych z tym języka, ale je normalnym językach teren wystąpiło w siandze. Tyś tułe. Rocia bardzo serdecznie, Adam Hebel, Kasiebej Świat. W Kasiebej Świat wsiedkłe na glanc Dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni za Monteją. Remio sobie ścigłe 41. Studio Kasiebej Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W Kasiebej Świat wsiedkłe dobrze ułożony Dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Wiedzec ze smaczków na spiece najlepsi są nidle, kłeźdi, słolini, zielci, kadzipci, krąconi, niteczci, leterci, knubelci, misiurci, kauterci. 12 ros uczestnicy bawile są z kasiepścim języka nie na binie, nie w zale, lepsze stoliku w luźnej atmosferze, płydłekały psądze celów ledze, co prześle napełni cole mało bele pozytywno zdziwiony niecodniową dekoracją i wydarzeniem. Za kara, rzekł Bóg, za twoja cekałest, gdy śmiercierwiony dzób i nodzi do końca świata, a ziercem twoim dute ziabę i żmije, co je po świece myśl rozsypyny. Bóg zaplac. Kto cię sobie takiego fajnego wiersza nauczył? Mama. Lewa. A do mama go to po kasiepsku? Jo. Jo. A ty lubisz kasiepski? Jo. To ty bardzo fajnie godać. Bardzo mnie to widzę. Dziękuję. Bardzo fajnie co tego słycho, peż naspiewają, peż nagodają. Niektórzy godają bardzo długie teksty, co mnie bardzo zadziwiło, bo ja by nie spamiętam tego. A jak to je? Próbują tyś gadać po kasiepsku, odpowiadać na pytania? Peż musimy ich tak podcygać, żeby oni są rozumieli i zaczęli z nami gadać. No głównie tutaj Adam daje rada i peż ich podpytywał. Ale bardzo fajnie. Widać, że ten język kasiepści znają i chcą gadać. Miałeś mum pytanie, bo tam było o rozmaitych zwierzętach, o żabach, o padulcach. Powiedz, to są brzezyś takich zwierzętów, czy nie? Nie. Nie? Tebe wzała żaba albo kuntora w ranka? Jo. Okej, a ja ci zwierzęta jeśli lubisz? Żółwie, pse i kłetę. Masz kłeta doma albo psa? Żółwia. Żółwia. A jak wezrzyj do zyrani takiego żółwia? Bo ja nie wiem, co one jedzą, jak trzeba o nie dbać. Sałata, kapusta pekińska, ogórci, Buten go trzeba wypuścić? to samy. Czym są różni ten konkurs tu w McDonaldzie od innych konkursów kasiepścigo języka? W tym konkursie mogą wziąć wszyscy dzieci udział. Mają co przedstawić, mają rzec coś po kasiepsku, zaśpiewać. Nie musi to być dwa teksty, jakie w innych konkursach rodne młewe. Dzieci z Chlapowa przyjeżdżają tu, bo wiedzą też, że wiedzą są fajni darenci i to jest też taka mobilizacja dla nich, żeby są dobrze nauczyć te wiersze, które oni mają. I to jest też taka dobra motywacja do gadania po kasiepsku?
Jo, tyś, łeni z chęcą gadają, łeni z chęcą są łycią, łycie się przez zabawa i myślę, że dzieci chternych łedzą do nas na Kasiepszcie, bardzo lubią te lekcje. No i widzę, że chlapowo w jedną mocno reprezentacja, wiele was wyjeździo. Jo, bo oni ti lubią przyjeżdżać. To jest taki jeden konkurs w roku, chterny, prawie wszyscy dzieci chterny chodzą na Kasiepszcie suty. Pierwszy raz na konkursu? Ні. Co te przerechtowała? Wірш. Ja ci? Obocanie. Jak westrzy ten konkurs? Ci so różnił od na przykład będzie zabec młowę starków, czy od rodny młowę? Ті можна співати теж. I jak długo te sorechtowała? 2 дні. Skąd te so uciś kasiepścigłe i za tego poznawość? Od mojej mamy. Chcesz so uciec dali kasiepścigłe, poznawać ten język? Jo. A co w nim jest takiego ciekawego? Nowe słowa. To są moje strony, to ty je mój kunt. Niech to tak zostanie, choćby mój kłęc, choćby mój kłęc. Niech Tacich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjść za swoich szpitów zaraz. Witam, a co, dzysemy w lesy nie jest me, drzewa me nie wynoszą, co? Panie lesny, że ja tam rozwezna tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a we zary robić afera. Wietewków, jo, ale żeby teli wietewków nażnąć, żeby to w trzech nie z lasa wycygać, tym by będę głową całych dojsk. Oj, tam nie woźny. Ja tu, Co wy chcecie to zgipsować? ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie so plany zmieniły biznesowych. Plany biznesowe, a ja ci wymielę przódę plany biznesowe. No przódę ja som mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja co ja tam miał, a teraz jest ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowele. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić, traci załowy elegancko. Ale tu w Kolcyger tałe nie mają też płotę, nie? Jo. Ja muszę płot założyć, bo ja wczoraj kupił węgiel, 2 tony. Dzisiaj rano weszedł i widzę plus 1 tona została. Kto mnie to ukradł w noc? A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić tyś, bo ta co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłęło, co tam płęło mało, bo tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawo, że to zawsze z błęga. A oni tu już flaster mają, to co ta droga uprawia? Dobrzyńca Cygiert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygiert. Serakłewsko wigłyda. W końcu mogłem po prostu krybić po kaszepsku i dla mnie to fajny rzecz, tak mogę po prostu rzeknąć. Powiedzmy tu wpłęło wesoły świat. Co tu muzyka dzwoni? Błędzi mnie zawdę, łeb dzień i noc. I nie, to jest dranie. Tęskniuczka. Jąkurności. Muszę serio to mówić. Nie musisz. Ja jem gadał o tęsknocie i próbował mówić ten wiersz, ale bardzo jem się stresował. I po prostu kurbił jem o muzyce rockowej oczywiście. Bardzo ledum urt muzyczny, rock. A też metal też ledum tak trochę, pewno. Jak sobie dowoć, muzykańce, rockowcowie przez te swoje teksty, przez te swoje manifesty są w stanie zmieniać świat? Czy to jest tak, że oni zaśpiewają, my sobie posłuchamy, ale nic co nie zmieni? Bieram myślę, że to tak. Pink Floyd, to ci przykład. Brick the Wall, chyba to się nazywało. Bardzo fajny łysyt. No bo ten konkurs so różnił od takich typicznych recytatorskich na przykład. Bo można było śpiewać z czego co jem widział.
Whereas także tak też, jakby to powiedzieć, kirbić po prostu, albo po prostu recytować wiersza dziś. To to było fajna rzecz, tak mogę powiedzieć. Myślisz, że feleje młodym ledzom tacich leźnosców, żeby prosto pokyrbić po kasiepsku? Jo, wyraźnie jo, a po prawdzie, jak teraz widzę na łedzesz, to tak lechłe jest z tym kasiepskim, tak mogę rzec. A skąd te so nauczył? Łed familii, pozdrowiam bardzo mojego łepę z Swarzewo. A co ciebie skłoniło, żeby poznać ten język? Wiesz co? Ja jem sobie po prostu, bo mnie się nudzało po prostu, a mój stark mnie opowiadał o tym kasiepskim i mnie to się bardzo spodobało, jak to powiedzieć. Bardzo fajna rzecz. Ale to jest ciekawie dla ledzych terny nie prześle ty drodzi jeść, bo te nie znał tego języka, ale so wsłuchiwał, uczył so i zaczął prosto go używać. I tu na występie też dla ciebie ważniejszy był ten element, żeby sobie spokojno pogadać po kasiepsku, a nie żeby zaprezentować jakiś nauczony na pamięć tekst. Jak westrzy ta droga od tego, że ty nie znajesz tego języka, do tego, że sobie chcesz spokojno pogadać? Najpierw ja się nauczył kasiepskiego od alfabetu, ale to trochę lechły rzec. Najpierw się uczy pewna słów, potem można się nauczyć się tego alfabetu, a później po prostu słuchać i próbować po prostu kirbić po kasiepsku. Co można zrobić, żeby młody ledze chce kirbić po kasiepsku i żeby były taci place, jak choćby tu, gdzie mają ta leźność, żeby używać tego języka w praktyce? Myślę, że trzeba nut robić jakby to w online, na przykład nut w grach na przykład. Co by można jeszcze? Jakieś starne internetowe, ja tak myślę, albo jakieś serwery Discord, albo coś takiego, tam gdzie je wiele młodzieży. A je to też części dla młodych ledzy, żeby też gadać po kasiepsku, bo tu jedno to je nauczyć co tekstu, a drugie to też jeść te pora słów zamienić. My na kasiepskim w szkole uczymy się tego. Na przykład jak przechodają dzieci do szkoły, to uczą się, muszą wiedzieć jak się zwił, derchanci na zajęciach hiblu zgadają po kasiepsku. Jak oni czasami nie rozumieją, to trzeba im przetłumaczyć na polski. Ale oni są i tak obeznani z tym językiem. Oni nie wiedzą, potrafią odpowiedzieć, ale oni bardzo wiele rozumieją. I myślisz, że restauracja McDonald's to jest dobry plac, żeby pokazać młodym, że ten kasiepści może w siandze funkcjonować? Jo, bo to tak pokazuje, że w siandze musimy gadać, nawet tu. Nawet tu, że przyjdziemy się zjeść, a jednocześnie możemy pogadać po kasiepsku, czyli język kasiepski jest w siandze. No i jak to zrobić, żeby tych młodych ledzy zachęcać do gadania po kasiepsku? Ja myślę, że ja mam taki sposób, że po prostu z nimi zacząć gadać i żeby oni są nie wstydzeli, że to jest nasze dobro narodowi i jak oni będą widzieli, że my tak na co dzień gadamy po kasiepsku, to oni będą z nami chcieli gadać. Ja się tak nauczyła i ja to traktuję jako to naturalnie. Jeżeli chodzi o język kaszubski i tą restaurację w Pucku. Źle idze kasiepści język i restauracja w Pucku, to deja zaczął mój łejc Jack Chodakłewścich, teren był i je francizobiercą i przede mną ta restauracja prowadził. Pierwsza edycja była w 2011 roku, dzisem sopotykume na 12 edycję, z czego jest meryt. Na 12 edycji, co bardzo cieszy, jeżeli o to chodzi. Ideą w tym wszystkim było przede wszystkim... Deją je rozkłescyżani kasiepści kulturę, temu, że w tym regionie my jesme, to je widzę przekłaźdy edycje, jak woźny je dozerani tego języka i dowani możliwe te do dzotków i młodych, co by mogli pokazywać i kultywować kasiepści język. Język kaszubski. To, co wyróżniło ten konkurs, to je wiksio pojuga, tu nie ma cile tekstów do nauczenia na pamięć, le idze ten luz. Tak, chodzi o ten luz. Jo, ten luz idzie. Restauracja McDonald's dawa możliwość pokazania się w luźnej atmosferze, przy luźnych łebsundzecelach. To nie je woźny, co pokażemy, to może być wieszta, frantówka, choćby zwyczajno kyrbionka. Idzie nade wszystko rozkłescyżani kasiepściego języka i kulturę, a nie formacie, jaką językową konstrukcja. A nie o formę czy jakąś konstrukcję językową w tym kontekście. 12 lat to je czasciej cało tako spoiles nawet tworzyła so wkół tego konkursu, dla jaci to je każdy rok woźny element edukacji, cie prosto spoiles nowego ziecy.
Tak, to bardzo cieszy, że 12 Jo, to edycja- barocesi, że 12 edycja i gwez wiemy, że to doposobny. I slydne edycje to było więcej jak 100 uczestników, co barocesi. I tak, i konkurs języka kaszubskiego w McDonald's wpisał się... I jo, konkurs kasiepścigłego języka so wpisów w Mylowo spolezna w kulturalne wydarzenia gardu Puck i całego pucciego kryzu. Teren lato sfejreje rok kasiepścigłe języka. A co wam slitały w prowadzywaniu kasiepścigłe do tacich placów jak restauracja McDonald's w Pucku? Piszta w komentarzach, subskrybuj ta karnel i dawaj ta dowiedzę, że kasiepści media so rozwijają na YouTube. Bóg zapłat za bacy znama, dziękuję patronom Jakubowi Piotrowścimu, Katarzynie Wasiak, Piotrowi Dąbrowścimu i Marekowi Majrowi. Adam Hybel, do uzdrzeni. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W KSB i Świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. W KSB i Świat wsiadł na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadł do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać kasiepści media.